ARSA loiyóre Mog bañí loi maramari ói hoiyóre ekkán batfaçi hóbor neelaiye báiyain ól. Hóbor ze hóbor ganor mazé ítara de lamba cura kaháni lekí onoráre aññí kessú zanaiyúm. Eçé diyán tinnán fotó diyé diyé dahá giyé. Fotógin ziín niki fotó diyé de asé, íinor mazé macállah házur kessú Ruáingga báiyainor bicí taarif cúkuriya gorí aññí. Ítara ze tinnán fotó diyé de asé, social mediattú Ruáingga ókkole tuaiyóre ítara nokoli fotó diyé de, yían sáf goríyóre zahér gorí komentor mazé neelai diyé de dahá zar. Háir báiyain ókkole kiyá no zair, onoráre aññí age hóbor ítara ki hoiyé de yían zanai. Mog bañí loiyóre bóle, ARSA loiyóre bóle goto háliya uggúa endilla dóro goríyóre maramari óiye. Te íba lekké de hoçé, endilla uggúa Rohingya Peace Peace hoiyóre, Facebookor uggúa page, zibár mazé niki hámica ARSA r adde nobi suinnar, mani fati ókkolor hóbora hóbori fotó ókkol tulé de fottí din endilla hoçé zar hono hóbor mura bútore endilla fotó ókkol loi loiyóre handor uore dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol loiyóre fotó ókkol tuli tuli leká lekí gorí de social media larai in eriya. Te ítara lekké de báiyain ól, yían ki sai onoráre lamba cura lekké kaháni aññí onoráre kessú no hoiyóre barí goríyóre hoói ekká gorí. Añárar Arkanor Mongdur adde Bangladecor ziín niki border elaka asé, Tong Bazaror dháke bóle, yar bade Arkan ziyán niki hádi hoiyóre asé, óite fare hádir bil fálla hoói de no fari aññí. Te yíanor dormiyanor mazé uggúa dóro gorí maramari óiye bóle goto háliya ARSA loi, sorry, ARSA loiyóre Mog bañí loiyóre. Buijjó niya, maramari zibá asé íba goto háliya binna 5 baze 30 minitottú dóra dóriyoré lagatar 40 minit solli bóle direct. Foóñitta mani maincé giya nuwasor thaimor mazé, riya ze thaimor mazé ARSA r manúic ziín niki asé, benuwazi ókkol bekkún uit goríyoré gúm zade thaimor mazé, te benuwazi ókkole bóle lorai goijjé. Hono hóbor, iín hoór eriya, buijjó né? Te yar baade ze maramari uwá ónor zoriya endilla 13 hañsé hañsé Mog bañir membor bóle mara giyé, yar baade ar kessú gáli óiye en hoiyóre hoóra. Yar baade Mog bañi ókkole Ruáingga koumoré zulum gorédde, dhoilla bodhoilla, ekké ekké aza faza kaháni lamba goríyoré lekké, detailor sáte hoitó sailé 13-14 gónta laibo ende. Dinor 11 wattu dóra dórile 13-14 bazibó dinor gónta. Háir kiyá no zair báiyain ól, aññí ehón osol ya hotá yián hobolla saidde ítara ziín niki lamba cura de lekké maramari hoiyóre. Hos maramari goijjé en hoiyóre zodi tuáñra zodi sirif lekíyoré dita, yáto tuáñra ziín niki mura mura hátiyar tátiyar loiyóre duñrot asé, goru toru ikká ikká aníyoré bisot uwá. Endilla fotó dita to boóut hári to. Ere tuáñra ze diyán fotó diyó de asé yá, tinnán fotó diyó. Tinnán fotór mazé, ekkánor mazé duwá ARSA r membor, ítara duizone hátiyar loiyóre zongolor mazé tíya dekké. Yar baade ar diyán mora fotó diyé de dahá zar, mora fotó ziín niki diyé de asé, íinor mazé sairgúa fañsgúa manúic asé, ekzon lal bombi finíyoré hala bazu gat diyóre tíyai roiyé bombi finí, ar kessú boiçár mazé agitó boiccí fán goríyoré boiccí. Endilla hudun diyé ar uggúa mora hoçiyar mora sira hono hóbor naki uñth goríyoré gúm zai táikke hono hóbor endilla ekkán diyé de dahá zar fotó. Íinoré keén goijjé báiyain ól, kessú Ruáingga báiyaine Google ottú tuwai, Google or nokoli fotó hudun ítara nize maijjé fán goríyoré diyé de iín komentor mazé furaiyóre diyé. Buijjó né, etolla bóli óre tuáñra ziín niki hoódde asé, mockari goródde, tuáñra bóki zóki goródde, dagabazi goródde, basi no faródde dehón né. Yar age yó Mog bañir maijja gáñthi hudunor mazé zaiyóre drama gorí lagói, se ter gai ocár kiyamot. Buijjó niya, eçé tuáñrar hudun asé diya, te TikTok or mazé, WhatsApp or mazé bak dide buijjó ókkola, Saudi Arab ottún hontu hontu ya, iín eri ba nasi nasi nattok ókkola. Boóut hoóde dahá za, kiyólla goródde dagabazi batfaçi ókkol. Buijjó né, tuáñra ziín dagabazi batfaçi goródde de, misá hotá basi no faródde. Buijjó né, hás gorí báiyain ól tuáñrare, añára hámica dua gorí tuáñralla bóli bicác goijjó. Hámica dua gorí Allah tuáñrare hedayot dibolla. Lekin tuáñrare hedayot ódde ham noór. Buijjó niya, tuáñra hedayot faibattú boóut duri giyói. Buijjó né, aziya 40 bosór, 45 bosór noónna ham gorim, gorim, gorim hoiyóre hoódde. Aijjó tuáñra ham gorí Mog bañire eçé maribólla zoódde, fottí din fotó dahá zaba murar bútore hátiyar matiyar hoggúa handór loi baade. Hoçé zor, hoçé zar hono hóbor. Buijjó niya? Háir báiyain ól, aññí duror mazé céc gorí dir. Hás gorí ziín niki añárar ARSA r báiyain de Ruáingga koumoré batfaçi gorédde asé, iín dóra no za, dóra no za fán. Yáni ítarar ziín niki surai asé de asé, surai iín dóra no za fán. Allaye tarare endilla intelligent fuain ókkol, bála bála dagabas ókkol lekáleki goríbolla social media mazé Allah foida gorí douk. dua gorír. Buijjó né, yián tuáñra de sóiyi sóiyi mari no farór, Rohingya koumor ducmon Mog bagi Tok bagi dhoilla bodhila ziín niki asé, ziín niki batfari goródde asé, batfari gín óile tuáñra surai dóra no za de endilla gorí gorí tuló na social media mazé. Hosom Rohingya sóiyi Rohingya dhema kolaiye biccác no zaileyó, tuáñrar ziín niki RSO tale tale fal dóiya asé, ítara óile biccác zafan. Ya tuáñrar tale tale fal diyé de ziín niki hodún RSO asé ya social media dhoilla bodhilla, ítara dó sef falar hóde añára ei RSO, RSO hoiyóre hóde galor sef faní furai félair, hóde ítara hóde dagabazi batfari gorár mazé hóde thaim guzarer. Buijjó né? Háir, Allah tuáñrare hedayet douk. Añí eddur message gorí dir. Assalamu alaikum.